tratar de cambiar esto. Mira el juego que tiene. Vamos a ver cómo lo podemos cambiar. No tengo ni idea. Ya veremos. A medio de San Mar ya. Falta quitar el adaptador. Ya zafé la palanca del bastón del tráiler. Intermitente. Vamos a ver qué pasa. Ya está hecho el trabajo. El timón no se mueve. Se reemplazaron los remaches por tornillos. Mandados a hacer. Son como los remaches, pero igual unos remaches, pero con rosca en las puntas. Ya la pieza no se mueve, bien firme, como debe ser. Ahora toca acabar de armarlo todo. Ya ahí está el animalito puesto, mira, cero movimiento. Cero movimiento. Este que le queda es el normal de subir y bajar. Ya está arregladillo.